Il maraton engiadinés dad uonn ei staus in cumplein success. 4000 amaturs dalla cuorsa liunga ein sepresentai alla partenza a Maloja per la cuorsa da 42 kilometers tochen a Zuoz. Albert Giger da San Murezi culla numera 28 ei staus il victur. Dalla cuorsa sezza, dil success, dil tener la dira e dil renunziar raquenta nies film. Thank you.